Sebastian Manwagsakay. Okay na yung bangal tao papagayam-gagayam ito na yung bangkabalam kata kayo nga awan labasa siya di manong yung arapi ang makagkadwayo itata iti ag-agong isnan na radyo. Kumusta kayo amin? Kumusta kada kayo amin? Welcome iti agagong tayo nga mangilalak ken mangibingay iti na dumaduma tradisyon kultura ken pamana dagiti umili iti Cordillera. Itata nga iposod ket pagadalan tayo iti maysa nga na isang sangayan nga putahe nga adda iti no iti nauneg a koneksyon na iti kultura ken panagkaykaysa dagiti umili mismo iti sagada. Gagayem da ito iti kunada nga awagan nga bugay. Bugay. Ngem, anyangay iti bugay. Kas ano da ito may papaay ken apay anapatag da ito iti tradisyon dagiti umili iti sagada. Umuna, ti bugay kat may nga indigenous nga putahe dagiti umili iti sagada. Maosar iti panagaramid iti daytoy ket dagiti iti sumagmamano laeng nga sangkap nga akas iti fresh pork blood, asin, kilaban nga naluto nga pagay wenno naluto nga inapoy ay nga rice ket nga inapoy kunada iti kilaban kunada ken naiwa nga babasit ay small intestines ti baboy. Iti tradisyonal na nga panagluto, umunang linisan ken ipaburak ti small intestines, syempre tapno hangan na angot kikayam niya. Kalpasan na, mga lada iti taba, wenno di babasit nga taban ti pork, iti baboy, nga iso ti mausar tapno rumuar iti mantika na kagayam. No naluto ken no naluto ken nakita nirumuay iti taba ikabil dagiti wenno di mantika na kunakuma ikabil da dagiti naiwa nga small intestines iti kawali lutuan na daytoy agengga maala iti wasto nga panagluto na iti panagkaluto na kalpasan na ikabil iti kilaban naluto apagay wenno inang rice as i-control ti asin ken fresh pork, blood, paglaukan da amin analaing aging gaaman naluto, anasaya at pinumaluto, anasaya at ken nagbalin amay sa na isang sangayan putahe. Okay. Ngam saan laeng putahe ti bugay? Adda na uneg akay papanan na iti kultura ken panagkaykaysa ti pamilya. Ti bugay ket kadawyan ama papaay no adda iti senga iti maysa pamilya. Ti senga ket maysa a traditional ritual wenno seremonya apakairamanan iti panangidaton iti baboy para kadagiti pamilyam anapukaw iti maysa a member iti pamilya ken kaspaset iti panangidaton iti kabunyan wenno iti namarsua. Tisingakat saan lang para iti panagladingit. Mabalin mat nga aramiden iti nagtutuma nga napateg apasamak iti biyag. Kas iti panakatay, kasar, panakakalpas iti balay, kanta dumapay ang napateg nga okasyon na.
ito rin latang gagayam. Iti ngamin na napalabas sa panahon, basit pa iti baboy ang maala, dagiti umili, wino. Native kami nga baboy, iso nga nagpapasit ngay ngamin. Iso nga gapoy iti dayta, masapol ang maaramin iti wagas tapno iti kanon kat umanay ken maibingay iti adu at tao. Kat ito nga makita iti napatag a papel iti bugay, tibugay kat may sa aputahi ang makatulong tapno mawaras iti kanan karigiti tattao nga umay makipangan iti pamilya. Saan laeng adagiti immediate a family iti makipangan namin. May bilang mat dagiti karoba, gagayam kanta tumapay akakailian. Kaspasan iti kaugalian da iti panangga bingay ken panag titinulong. Dahiti kat mangipakita nga iti tradisyonal a kultura, ti kaarok ti kanan kat saan lang a para iti may sa a tao, wenno may sa a pamilya. Isukat maibingay anak. Nga isukat maibingay kunada ijay. Iti mata adapay iti sabali apasot iti daytoy tradisyon. Tibugay ket mabalin met nga iwaras agraman iti karni kadagiti tattao makipag-umong iti rapi. Wenno iti panagayab iti komunidad tapno makipangan ken makipag-participar iti napateg a pasama. Iti daytoy awagas iti makan ket nagbalin nga rangtay iti panagkaykaysa. Tibugay uray simple iti sangkap na ket mangipakita iti adu abambanag. Panagbingay, panagtitinulong, respeto iti tradisyon ken panagkaykaysa ti pamilya ken komunidad. Kanayo na napaigagayam isu iti sumaruno akan ito maritmo iti sao nga bugay. Saan lang aputahi tilaglagipan tayo. Laglagipan tayo mat iti istorya, tradisyon, ken kultura nakalukat iti likod daytoy. Ta iti kultura dagiti umili iti sagada, ti kanen ket saan lang apara iti panangan. Ti kanen ket may sa awagas, iti panagbingay, panagkaykaysa, ken panang ipakita iti ayat iti pamilya, ken komunidad. So daytoy apo iti mabalin pa lang nga ibingay tayo maipanggap iti bugay gagayam. Kasilpo ngamin daytoy iti napalpalabas at awan ket adda jay kunada nga pinunag. Ti pinunag parihas metlaeng iti sangkap na ijay dati a pinunag nga inapoy laeng nairawak lang iti dara parehas metlang nag-mix metlang iti small intestines pinagrawak na deta isu iti suksok da iti nahugasan nga usto nga small intestines sa tumetlaeng simple a panagluto i-boil laeng tapno maluto nga usto di jay pinunod. Ngem iti mostly nga nararamid iti bugay iti pinunag parihas metlaeng panang iyanay wenno panang supusok iti sidaan dagiti tattao. Itatangamin nga tiyempo di madakkelan iti medyo naiyaramid nga talaga iti pinunag idi laeng panawon itatang isungarod nga kunan dagiti lalakay ken nga agi saysayang kat iti ritual idi pala ang no agsauda ket dati ko mga panagsangayo wenno panagselebrayo iti daytoy nga okasyon ket
ah, awan tek sakit kada kayo nga pamilya. Do dumakkel kuma na siya at kumati panagdakkel dagiti tarapin nyo. Di jay lata swerte kuma iti sumbrat iti pamilyayo. Isudet ati idaw tawat na ngamin kadagiti kapamilyada nga imun unakat kada isuda ken iti kabunyan nga kunada nga the creator kunada ti English nga kunada. Itata no apay nga na pinmatok ti Jeff pinunod, sayang ngamin. Kadawian iti kunan dagiti maten na lakay tattakan dagiti sumarsaruno. Sayang ngamin dagiti gaputan na dumdadakkelan ti baboy ta nagbalin nga mestizo. Talaga nga kilos na kita 100 plus, 200 plus, nga usarin dagiti pamilya nga agsenga. Hanga kasla idi nga talagang tupay nga iti isa nga oray no duwa iti may nga pamilya ket awan pay ag kilo ti 50 kilos 30 kilos 40 kilos lang ket no dakkel iti klan mo hanga umanay di jay iso nga iso di jay pay nga panangi aramid ta iti kunada nga bukay itatamat adamat lang ti pinunugid idi nga manmanulang nga parehas mat lang nga sangkap di jay ikabil da iti unang ti intestine. Kasi kung nagtatay, blood lang inap cook rice nga kilaban ken adamot lang ti babasit nga na-slice sa intestines nga i-mix na sa danto isuksok isa danto ikabil ijay small intestines sa danto matlang ipon. Ganon din kasimple iti pinunog iti. Nung tataga po hindi ko nagtatay nga adong matanan dakkel ti baboy masayang kunada masayang matanan no hanyo nga instead nga di jay napoy iti kabilyo iti pinunog napimpintas deta mayatan deta babas dagita karni nga mga medyo hanga masida iso iti amuyon nga i-chop iti babasit santo timplan iti asin wenno patis wenno paminta garlic ken blood ken no anyaman deta nga nabalin nga i-mix dita tapno hanga masayang dagiti karne ken dagita tabang hanga masaysayang tapno hanga may bilang dagita aramiden tayo nga pinunog iti experience sa praktikal dagiti tattao nga nang iyasayang kasadan to in-share kadagiti umili mismo iti sagada tamabalin gaya met karamiden nga pinunog nga pure nga meat ken mabalin met nga i-smoke ang meat nga pinunog. So kapadasan na itamet itata panawin nga iti nagpasaran damat lang ket iti kapadasan idi nga iti kasemple lang nga inapoy blood ken asin iken nga isula ang iting kapila iti pinunog. Di jay ket ti kunatay tatay nga kadwa iti bugay tapno umanay nga kanan dagiti tattao. Ngem itata di ko nagtatay nga gaputa sobra-sobra iti karne mabalin nga ramiden na nga pinunog nga pure nga meat nga mabalin met nga i-smoke dry da ket isu data ti kapadasan isumot ti aramiden da itata. Eta no damat ti ag senga wenno ag party a pamilya instead nga di bugay naawan di bugay ta amoda nga mayat nga rod nga kapadasan di inaramid nga mabalin kaya nga may preserve iti daddu mga karne through pinunog. Ta iti dadduma asinan lang amin di blood ket sayang no handang irimedyo met taamo damet karon nga talagang kasapulan met laeng iti matapno hanga maibilang isu deta iti napanunot dagiti tattao nga mabalingay tapi iti inayon ti blood iti babasit nga nagchatchap nga karne nga dagiyay taba wenno anyaman di tatapno hanga masayang ta no panunutan namet ket nga nagbando-bandog tayo dita nga nagtataragan tapos iti karne ket masaysayang lang. Isu nga naudi nga talaga iti tatala nga panahon iti pinunog nga ti talaga nga kargana ket puro a karne ken blood. Ti daduma nga puro karne pa lang awan pa lang iti blood na. Ngam tata na panunutan na panunot damaten nga okay iti blood ket mabalin nga ramiden tayo nga dinadaraan
kat daytoy ipinunod tayo kat daytoy pure nga karne. Tapno haan nga masayang dagiti karne tapno isupay nga mabalin nga mabaybayag kat mabalin matlaang ikonsum dagiti pamilya ken dagiti pamilya mismo ken dagiti relatives. Kasta gagayem iti kun kunata yung bugay ken anya iti koneksyon na iti pinunod nga iti pinunod tata ket puro a karne ngem iti nagpasaranda ket ti pinunod idi nga naaramid a bugay nga isuting kabilda iti small intestine tapno isupay amang supusop kadagiti sidaen dagiti pamilya dagiti umili. Isu deta apo iti maibingay tayo itata nga oras. So naimbag amanam kada kayo amin siya ti nakadkadwayo itata iti agagong may panggap iti koneksyon iti bugay ken iti pinunod idi ken itata nga panawen. Naimbag manen amanam kagayo.